Guys, tini ni video naidi pelakan dong ni bagi informative mengenai tam ni bagi hingke Google Adsense tini ni o video ngendrak pun Python jera nai tong hingga Python tini video no cenglai sinai tam ni ke kaisa jeta notification phaika Google Adsense account no jeta Singapore ni kaisa tax info ni abuno fill up ma khayo ika amno fill up khaya hingga kai sini jeta Google Adsense no jeta chini je dollar jeng income khalayo YouTube ni odo je dollar o dollar abo aro thani su khaya guys nai thakan ka ora ana thangya kanai o jaga nai mano nong refresh khai phunuk nai o jeta dollar o jaga tongani $4.05 o je dollar abo Google Adsense account no su khaya gobo hai ke su khainai tin ni o video nong na tabu phunuk nai okay guys o jaga o Google Adsense login nei rok search khlai o jeta poilani jeta manjak mani sign in to continue Adsense abo no click khadi click khai ka kai obo business tino login ngi thanai login ngi pai ka kai guys o jaga o kisa khel khadi o jaga desktop mode tei jodi jeng khai ka ngai chakuk nai gangom bagi desktop mode tei rikha gai o jaga jeng jeta 3 dot thanai 3 dot thaka kai baksa ni hingga kai o jaga no notification phai tongo kai andro su khaliya hingga plus sekang tama khainai o jaga payment method sung ma thanai payment info thangya kanai o jaga naidi loading ni tongo hingga jaga dollar jeta earning o jaga show khayo do hingga ani jeta last jarang karika $140 ni hingga abo angkari paika hingga tabuk sung o jaga o manage setting sung thanai manage setting thangka hingga kaino o jaga kaisa option manano hingga जोंgo bono kam nangphano mano जोंgo bono buiton renai hingga o jaga o naidi Singapore tax info ni nok nukuna hingga United States tax info amno ang already fill up khai paika form hingga tabuk o Singapore ni form no जों fill up khainai hingga manage tax info जोंgo bono click ma khainai o jaga click khai ka hingga kisa loading nai hingga aboni aglo hingga o jaga o omo haike message phayo to avoid any delays on your payout and to make sure the right amount of tax is withheld, make sure to provide your tax info as soon as possible nei hingke obo kichale tongmani bagai borok gok ni sawo delay ni sawo hingaro o jaga naidi khel khadi o jaga add tax info click khadi start form click khadi click khai pai ka hingga kai o jaga o form fill khainai guys o jaga o nini business type sungo jaga what is your business type o jaga o individual ready hingke o jaga do you have a permanent established in Singapore nang Singapore ni permanent ko da nagorik da bahai hingke no ready hingke o jaga bo tax GT o jaga GST o jaga bo no ready o jaga bo abon yaglo hingka kai o jaga are you eligible for tax exemption o jaga yes ready yes remani yaglo hingka kai o jaga oba heko scroll ka phaidi hingka phaite hingka o jaga proof of tax residency o jaga o other document o click khadi other document click khaika hingka o jaga kaisa 50 MB ba ro PDF ba PNG ba JPG ni kaisa format mane ko file down ko upload khadi hino hingka sungo jaga o upload khairinai hingka ang o jaga o ani mo pan card no upload khairinai hingka o jaga ang pan card no upload khairinai hingka o jaga o kisa loading ni tongo hingka upload ngi thaka hingka abo convert khai di do nang Google thangai ba kurmo thangai JPG to JPG converter 50 KB ba 50 MB hini nang kori hingka does the document have an expiration date nin thani o je document nang je ngo khlai mani a date tor tong hinchungo tongkhai yes kori khinno hingka ang no rinai hamni yagolong submit khadi o jaga o hingke oba haike loading nai hingke naidi guys o jaga o iko o jaga naidi Singapore iko jaga your tax info has been accept hingke tar mane Singapore ni tax info bo accept khlai jaka o jaga o
February 13 2024 মানে ang tini o je form fill up khaimani hingkakai 13 tarik February 2024 hingke o jagao expire never expire ni phayo o jagao hingkai o jagao update tax info hini bo tongo o jagao hingkai o jaga mo sakangni approve pungjak hingke o jaga update tax info tamni bagai obo phai naini gana एबे कुनो फालिया जों अबनो जों स्क्रिनशट दिनार मन अबनो अमा हायके इनके गाइस अनरक बो अबो हायके ने फिल खाइ पाइदि इनके ओ जागा साव इन रिव्यू ताकान मो रिव्यू थांजाक एप्रुव पुनानि बागै एक्सेप्ट खलाइका ओ जागा साव यू टेक्स इनफो इज इन रिव्यू वी विल यूज द डिफॉल्ट एप्लीकेबल tax rule for your tax residency country until your info is accepted. Reviewing may take up to 7 business days. 7 business days ni ulo an mo approve unkai approve unai apurno chaimanai. Guys obai kana nung bo tomuno Singapore ni tax info fill up khana hekankai ang jetabo o video phunuka oba haikana robo fill up khai paidi oba ni Google Adsense account. Guys tinin baga sukna o video no phuna tomuno nangjagi tongkai like share comment khai tapogri tei na channel ka tan khai subscribe khai paidi ga haina haina next video balai jotna hambai bye.